Dofidar amsaini bukukjak sumi deburma salpisesok sekang sak hamete kidney ko thani baklakya bini o bema kaisa bukha bini kidney damage nang thaka belai no nukung sugyani bai kaka koko kungajak bongnin nok nukungni borok bini sai bini sajak so bongni nok nukungni takbuk so rang pusa kerini bagai sak nari meya obono khnawoi TTDC ni EM Runel de Burma thangai bongni nok nukungo thangi malemaya gulobo subai kabu heke phatar hasteo trana fru EM kogri kabukha je mansak bongno subanai phatar hasteo trana bagai sabrum burum kereng thayono oba hake tabsu jangate subai tongo lukurongni seba khai tongo EM Runel de Burma Ini orang dipor jorawa, sini RC Nagar Village Committee ni bising khobjak Dofidar kamiwo, orang sini bukuk jek sumi derma, bo khaksa kidney kaisa left side ni, pinamo tabu doctor side hoke daku fungjaman change ma khane hene, ingka mana immediately change khane bagai tomo khaleman sing joton mil dai orang kisi misa bono subasu khale pika tai tau phatar haste plang prubo jesang nangsak kisi misa phanang thu jesak sing chuk sak sing lai bono subasu khalne kaisa jak dobo kaisa ma chirai tong korong ni chirai